metros de altura. Pero lo más llamativo no es su tamaño. Los machos tienen colmillos largos y afilados, que sobresalen de la boca como los de un vampiro. Estos colmillos los usan para pelear, no tanto las astas, que son cortas y simples. Debajo de sus ojos tiene unas glándulas faciales profundas que parecen agujeros. Estas glándulas producen un olor fuerte que el animal usa para marcar territorio. El animal usa para marcar territorio. Cuando el muntiacu se siente amenazado, frota estas glándulas contra árboles y ramas, dejando su firma química en el bosque. ¿Ya lo conocías? Comenta. Sígueme si amas a los animales. El depredador más silencioso de los humedales no ruge. Observa. La garza tigre mexicana, conocida científicamente como Tigrisoma mexicanum. Su cuerpo rayado y tonos oscuros.